Ütüyükününün gündü televizyonun kuruyatçıları onunla bara radyonu istatçılar efirge Time Out partiyine biri onu ütahçı Nikolay Bestinov. Ce bugün bihigi Xotogumuna Guboriyatı hınan kapsat yapıp bihigi hamanna bu Xotogumuna Guboriyatı sakahiriger Rusya'a da ünlükü köyüne tahara sıldır tutak bu federasyat tutak ulu hattirakalanan rollar o kurduk. O kurduk bu Xotogumuna Guboriyatı federasyatın prezidiyene İltimen Deputatı İlyana Xristoforovna Galamariova kalanalarar. Onda bu federasyat olaracı direktörü Stanislav Andreyev kalanalarar. Onu tahanan bu sakalarttan bastıkı Rusya'ya onu sakahirin masterı oputtak trener Anatoly Seremyatik kalanalarar. Onda Rusya'ya prezioru bu sakahirin bir tumusluptar sparsmena Oktyabr Gerasimov kalanalarar. Bugün bihigi bu görüntü hınan kapsitiyakpe sitihilerin istoriyetin onda tabilingi turgun kapsitiyakpe onda bu sürün brabaların elbaki bilim bağları bulu onu bu arkanı hadda barakarı nartına hadda oyunu oyaların tuğunan sihirli kapsit yapıp onun bir çay sustata bihige atak tepsen olurum mut bu kırın tuğunan rıtı yapıp bihige ağa sefer görülüyüp onun 32-00-616 32-11-616 telefonlarından bayağıt ıytılır gittin bir yakıtın söp kapsitini sağlayıp jantın bastıkı tılı Ирина Христофовна bir yakayın federasyon prezidiyeni gər Вообще, бу хотугумуна говорие, билинги турууга, оно там бу хыла сорууга. Хотугу көрүңнөргө бу спорт бир хамай интересине көрүңүн федерацияда терилдибите барыга то кылгас биреме 2-12 кыла катарылган тура хакайри федерация. Онна бастыкы президенттен Андросов Иван Михайлович үлүлөбүтө. Онтон 2-нче агасыллакка бу мен депутат бүгүтүнөн кодуттан талалдан келбетим кенне этики бите 2-нче 14-кө бу комитет ба артике онна коренным малочисленным председателем бу бар. Онту мен бастан кыным году диганан баран отту бу бихи комитет бит үлөлөр эгетегер хепти бехер онна бу спорт көрүңнөрө северный многоборье көрүңнөрө биги народтар бит төрөт директорун кытта тең хевестек ой бу ой онна кихи бетин сайындарнар бир эмер де билинен хөпкө хайындарнар тохтарыгар хөптү бехер онун үлөлөн көрөк кадын тобо үлөлөп бит уже төрдү сала болло онна бу хыллар тохаратты би тугу хитисти беттен тугу буланына бити мен эбене хем президент бүгүтүнөн бу федерация национальный северный оюнлар тохтан калбакка буланын мутүлөрө үгүтүлө тураларын эл бакыттачы бар боларын онна бу спорт көрүнгө статуга таксарыгар олата маннык спорт бар ден жон терге бир яктаган онна бага түндөн келен директан яктаган тренердер билии онна белерин билилерин каңаттар өттүтүгөр үлөлөхилерин кимдерге болгомта бар болотун ону таанан бу федерация директанар оолор онна ычаттар хетихиге кая кылдарынан элбактик соревнованияларга баран бейлерин кыктарын билинелдергер ону үйлө барыяктакче бихиги хакабыт серигер дагын тирихине бу спортто түтүгөр кайыскалар баалар окурдук бихиги олимпиадага бээбит хакабыт серин олоктоокторун олимпиадада жана артыбыт мачара оюнутун ол онно же бу быйылгыттан бу үхө билүүгө болбут манчаары оюларыгер бес көрүңбүт барыта туспа көрүң быхытынан кийди бу улахан сетихи диханыбыт бииги ону таанан бии билген токпар бохлобро 15 мероприятиялак 15 соревнованиялак боллакпына календарына хылга олонтон түрдө россия тахамыгар ити россия тахамыгар барыбыт бихене урут мөлтөхоосете дегенен бу спорт көрүмө бихен үсыллаттан спорт туспа көрүң онун федеральный тахамга хамай токтоммут тиякка аккредитациятын барбыт регистрациятын барбыт национальный оюнлартан
бир хоготох бу тох северный многобуре. Оно было на коллаборабу хоту улустарга, когда жертан районнар, регионнарга, когда жертан ларидир боллака. Кантыман цилар, он на ненестер. Ямало ненестер. Ямало регион. Тох вак юксун тох пар тох якхаби терьер өттүтүн улахан международный тамнак соревнованияларга барыны бардын кинлер жаханолор болбар эбит. Аны бииге тох бут клаппыт онна крахого себитте. Онтон жеблиген бу тох пар тренердер бүтүн хылайым уннан кепсети тан үрөк министерствода кытта договор түзсөн. Балаксан Георгий Михайлович спорт министрин кытта эми соглашение договор түзсөн. Материальная база быт, тренердер быт, үлөлөр условияларга бардын көрүнөммет. Вот так она и чапит так санель бейвик куртук билеген. Он это билеген те кепсияга, бейген ага уйрен олара бут. Бо бейген алта хылттан историяга холовара бо амбастык бу быйыл Россия туур чемпионатыгар биге олбут орто каламаттан түрүттө Акчоропчи институтунун студиона Садонов Алексей чемпион болла. Бу хамай улахан десетиги бары үйрөбөт. Бу сетииттен орто каламаларга дагы онна Акчоропчи институтугар мактабытын тердебит. Бу Алексей Садонов коллаборугар тохтан отто оглар эми жүрдүк. Киттан яктар яны бит. Онотто билген бин түгөндөн тухана мактаныкпын багарыбын бу северный многобрен өйүр жамутар сергебитигер Виктор Петрович Ефимов государственный общественный деятель артынан Хылайы уже төрдүс төгүлүн бихи северный многобрен бу кини келген Любовь Николаевна өйөнүнөн онна тілді рик өйәнен хүлдәх улхан тамнақты деп мына бары улустан бары келен кыттылар. Оғолар, ичаттар. Аны булланы тох оны таһанан ана бар улуһын баһлыга Семенов Иван Иванович көгөләһеннән тох ытылына. Туприн Константин Николаевич атыгар эми бу быйыл эти бастакы, эти интеллект алганан бара туру буллар. Он тох Өлөнө школатын директору Иванова Мария Христофоровна улахан бихиги отой аттак соллах тренер бит Валерий Пантелеймонович көгөлөһүннөрүнөн он министерство общества дети общества көгөлөһүннөн дети Арктикиден нага улахан эми тох республиканский оюлар ытылалар. Быйыл үйүс төгөрүн ытылдар. Эки жылга бийде. Сөп бияка мактап бияка эриен тийдилер. Истекайын. Алло. Алло. Алло, истебет. Арыксан калды. Сөп, салгы бара не хабет? Бу Кутугумуна говорияга же билетилер битти унан де. Толорачы, федерация толорачы директору Станислав Андреев кепсере багалыста. Туох улхан сетигилер баалдары улук жылдары тетенен тенне тага. Төтөп тетен яктык бу сетигилер календарлары Султан Сол Аксын. Не өтөгөндөн сетигил бу телевизор көрөчүлөр, радио нистечилер. Бу кутугу северный многоборияга биһи сетиги биттен тан 2014 жылдан Елена Христофовнанын үлөлө спеппетиттен ла он без Аллаха беги первенство России утан турар дахбут оголорго первенство России 14-15 лет он на Аллаха на этом беги хам Аллахан сети гибиттен бу хамандана хамандан бастан турабут ол первенство России этими тон оголорго беги иникетин олох местилеш пати ну местилегер эти план үс иккис болор эти план это бу 15 Аллаха биге манна триумф база тегер бу Юнайс стадионга үтам бастан турабут. Аны таһанан бу октябрь Герасимов Албахты Гуллах Россия призёра бу
Красноярская утолды вот крахти чемпионат России призера. Оно тогда на был был у сюда Гулахан Юрюля Гуларов тут эти Ленинград Стуфоронная Петенкурда сезона Алексей история его батах тюгене Белахтентурар. Эти без коренья бегенергер без корень тюмигунен бастыр день Аллах Олус Ирахан. Они Кубок России барам там был декабрьга ноябрь декабрьга и толдука эти не бастантурар. А вот тогда на хлопках пяти дионул был чуропчиттан хеджер тренера Иванов Альбер Федорович на артестане тигар и кис месте волонтер. Сэр, на чуге эти его колени тогда. Сэр, я хай и кики херен, келле истехрен. Алло. Алло, дарам алло. Кантери дигити. Орта қалматтан. Орта қалматтан, аға. Әлі шәрейін. Айтыген. Алло. Алло. Істебет, айтыген. Орта қалам. Амау. Садонов Алексейді. Садонов Алексейді ер бұла. Алексейгін бә? Айтыген берілген дұу. Бұл чемпион мұт кә, әрейін келеді. Уруйду вот айхан вот Алексей, вот ой молодец, аханерин, аханерин аттан, бу северным многоборья мэнеки чемпион был бат. Ага, все. Ага, махтар. Видит лахан да? Так это? Ага. Да. Ага, все. Если бир. Алло. Эй, ты не стебет, алло. Алло, здорово. Здорово, здорово, хантери, дикити. А, джоку скайптан. А, эй, ты ген. Мен тоқтен айта арқаным, мен оған бола 14 сағын толпы тәхіп. Оны боларына біле әбенке боларын тұғынан паспортын айдар бербәттір өтті. Оны боларына қайда қантан ала өтті еді, бейті ары. Эти вопрос боларына тоқ паспорт бербәт, паспортға тоқ вкладыш ұрыт бірелдері тәхі қайырегер. Оны болар тоқты тұлы бұта, білеген эти вопросқа үлілі әдебет. Оғылым барын тоқа Олықтақ боласы, олады бігені тәмерер болар бұл көрі дейіне. Ол онына кейінде, ұйыталығы қанада, онына күлі батағына ұпылнамошыны пыпырбам кәрінің мәшесілінің народов тенте. Профсоюстар дейлерігер Робик Константин Василевичтен бар. Ол онына кейінде қатынды құрығы ғарықтыра. Сөп, нәға жүгей. Дәттен, білген ағайық сөкінденден бейге реклама бар абыд. Ол кәндеттен бейге де бұл историяны көпсетек біт. Құртығымның ұбар историятын бейге опыттақ тренер Анатолий Сәлмәтікі көпсетегі ұрық көзілігі қайда қатай көріқті әрге, онында білген қайда сайды дүйті бар бұдын көпсетек. Оның әті бұл нартыны қайда қастынары, арқаны қайда барағары. Бияқ кәпсі еқтірі. Онын күлгәсір қалмаға бар ауыт, о көнеттен кәпсі түйтін салғы ұқпыт қанда даратыман. Чәрі үші түгіл үті хасадынан күнді тірбізінен көрі әтшілер, онына радиден істәтшілер, егі тайм-аус партиюні біріне көрі істелір ауыз. Дәбілген бігі бұл қотығымын ғубурия бұра балдың туына кәрсі еқпіт еқа, онынатын бұл опыттақ спортсмен, Россия қасы түгілі призері Октябр Герасимов бұл республика рекордсмені еқа көрдір еға, онынатын бұл федерация толаратшы директоры Станислав Андреев бартың Это басна хайда ханалдали. Бу бияхаде мамактаны барагыны көтөрүп жүрөт, де? Мамактаны улагана ник бу каңас уңгали битигер хомуябыт. Эти уңгали битигер бара арыллар өттү. Бу каңас өттү битигер бар туга ууну барар туга. Расстояниени барар туга, да? Эти стойка бут булагана ноги на ширине плеч болар. Онна бу баскетбол мячин барагар курдук. Манны тутан барамыт бияха барагабыт. Қарейбіт ұғына ұлағына 3 метре үрдіктек, олығын болағына түхінен үрі бірақ ұттағына, өтшінен көйімтілақ болар, ұна қабылақ болар. Нарты арқан ұғына 30 метре болар, құрук расстояние ды қарейі 15 метре болар. Әрджонға? Ол әрджонға, онтан керен ардарға болағына 12 метре болар. 16-17 астағы оғыларға, оғылаттарға 13 метрі болыр.
Бұманда рекорд қайдағай білген? Манна бұл ауына рекорд тұм бұл октябрь Герасимов бәйті бәйтінен тұрар. Бұманна түрден ікке те папада табан рекорд. Хұбұрытчу де? Хұбұрытчу. Бұл папытка берелер. Онтан бұл ауына ұлытшы результата берелер. Оқылы бірі кене үйіс папытка тұрды. Бастығы папытка тұр. Түрден ікке те табан. Турашуга, это был манчарга, поставить сюда тураш. Музей Гевиреха. Музей Гевиреха, пеники. Оно было на сюгага коридордах, коридора была на бехен сантиметр, бехен метр, катиттях, устата была на исюз и кюз бехен была. Мане рекорд, сахарин рекорда Николай Николаев. И кюз он из метра, тюдин сантиметр брал тураш. Хитикадок, рах, Карталлар сүйгені. Оны тағынан болағанат та бейхасы... Бас көрің бар. Бес көрің бар. Онтан болағана сүйрі бар. 100 километрге сүйрі. Эти әрджонларға, кіркіттарға 2 километр, оғыларға 1 километр болыр. Оны тағынан үсті төктірген Кобақтан ұстан идеем бар. Северный тройной прыжок. Ол онына бейге дігін екі тігілі чемпион мет Егор Филиппов рекорды тұрар. 11 метр, 4-5 сантиметр. Оно тағынан болағана бұл нартын ұстаны бар. Нартын ұстаны та болағана. Октябрь оның рекорд тағында? Октябрь рекорды оқ. Ким Тарков Михаил. Михаил Тарков те. Ага, мома болы. Октябрь олар мақтау. Тарков Михаил ағыз сөздерден нартын ұстаны тұр. Ағыз сөздерден нарты. Ол бектінің мұны құпты? Бектінің әте олақ. До потери пульса девять. Он говорит, мне аж пока снако видимо, Аллах, у нас на Аллах я алиди, а вообще что за нердяк когда? Че бег махтал, че бы так писал, кидин, когда бы кидин бега, и ки уйти кидать, я раз тебя хрен Алло. Утюг асадана. Утюг асадан. Бо котого народ настар культуралары, спортарын, массовая информация, когда бы, не бы самое бастакнан тастабы галах. Оны мәңін әқпына ханалып бұн бастығынан формалары қаруанын білемелегер ұруқалары тәр. Спорт комитетке дәбі тұрасан, құтығынан сия бәтінен білеметін, бәтін культуратын көтдерет тағымын тағарығы. Сөтті әті бі, ұфамын форма бәрі әтті. Еді бастығы тәк кейінен. Ханны бары болығын әлергі бұ құтығын ұрот көтдерер информация дегер. Бәті трибунала бұл ұнады. Оны тоға таған де. Кенде тұлдары мен Без сахатылын көрдік сөйден әрер, онын бұл телебуынаға қолымыры бәйлерін тұлларына, чүкті бол әбен, кі болды, өте барса бәйлерін тұлларын өздерге балығыны өшкі өте болды. Өткеті бар балығыны тұлларын шүтәдбәт балығыныларға атын, атын аңшалар өме көрдіктеріне әлкес ясыр өте болды. Үшінен, қанны бары балығыныларға бәйлері үшін айда сөндір бұл әбен келер әтті. Оның бұл Кристофор Николаевич Семенектің үшін ай бағады. Бұл атын өзі тек қынады. Но оқаға кені хүддәсі таба, бұл простарғарын хүддәк үшкірілі әбіт өлін бастығы үшін ай әтті. Тек қайсы да хүддә әдбәк әтілерді оған үрі. Атын өзі тегі үлері қыршы бұны туғы дені үтірі. Сәп, әсі бір үйдіні істемек, әп, онтан петек бет. Алло, әсі бір үйдіні істемек, алло. Алло. Қантан әредігі дей? Алёша Сазонов терапевтерем, тренер Дарыгар Валентин Геннадьевич, Катер Иван Иванович, Кальбет Федорович, Чурапчин институт, он педагог Дарыгар, Ортахалма Улугун Багалыгар Евгений Михайлович, Алагай Нагилегин Багалыгар Алексей Николаевич, терапевтер Аттарыттан Истин Махталбутын Тердебет. Сэп, нашугай. Күдік Улған сетейі болады. Улған сетейі, онын төріпіттірі, бидді бұлақтыры бары, кетен көрелері бі, өлделері бі. Әнде құрыйды оққа, үйтілерге. Бұ Христофор Николай Семенов күдік бастықы бігі үшіндай бір, әрінтен төрітті, кені құту нұр оттар ойныларын бейті қомуен
биеха өсө тогоналар гаалан билбите. Ол оюлардан бир дестере билигин итеханга же таксанерер. Винкийский футбол ден. Итекан тантагыста ите дети артиги ден ите беге манна республика тахамыгар ытаммыт. Андыду тугуналла болгон тотун. Аны специально ите Канададан токтор улган спорт эгетин тохтара жакка специалисттере келендер устан бу токканатылары футболга андайды футболга ранан аяк сандак нороттарга умандык былыр былыр гыттын футболлактар эбитти аны хүддө кулахан бехимактал бит ити бидди дулак бир Кристофоникова Семеновка итин накене атын үйтетиге үле бара турар онотто бу форма эмблема тугунан биги постоянно кепсете бит инне үп катчына да итинне үле бара турар онотто биги мактан ыкпытын ада Мясников Николай Гавриловичка бу инвалидтер обществоларын үлелир бир телитте бар олонно биги бу тохтар бытын атлаготтар бытын те в основном нартан отурабыт ити көрдүгү патта кайда курдук кыргыбайын тох бес көрүң бар бес көрүң бу бес көрүңүнөн жарыктанар ки универсальный кандык баары спортка тох кандык баары көрдүрүнү берет анын бийи жатса тастырдан ити эми тугу камсаханы ытанар эбит анын Сөйтіп, бейіға тоқталу оқ әрі етір олылар, онын бұрыста бұдар чопчу, оны күл қасып бейді бейді қанады, ха? Өстік кек ері дәді, әрі? Істен қайын, алу? Алу? Күрәйттен әрі ебет. Қанттан әрі ағады? Күрәйттен да? Күрәйттен әрі ебет. Үйі түйгін? Сүгенден бұра күріне, Арасия мастерын толыруға, Қосақа сері мастер деп туғынан барды, Арасия мастер деп туғынан барды. Төрөнү эметилете уганна камне курактыга толорабуной саса курактыга селен толорабунду сөп мактал эсе бирийтин истебит алло алло здравствуйте здравлуун кантер эдигити таптаптан эридибит ыйтигин ыйтим бу илине Христоф Крымна баарын атып кетаидиби так бу отугубулдан оолорум Репет бом утрене жирдиптра бикте бикте сакимат кен чурапчига эрсулларга бу ушалды жирдипта онда кене сакайрин 36 спорт мастер икен тахар бу онда Россия хүбдек мастер икен тахар бу бу ке кин бүгүнгө аңылы бите бидин атын идеалды лиде болгондан кин бүгүнгө аңылы үчөлөк кирине атын убакка жаттар ити бир икинчиден инкаспен истиллаты бүтөт Россияға хақалаттан маңайгы туға қалбыса, медаль қалбыса. Бұл тұқ натын ұйға экс-чемпион болбыты. Білген бұл аны ол аты ола кәдбәкі тұрады. Үйті қаған кәді ектіреген ұйтабыз. Сөп. Сөп, мақтал, де қойды оққа. Жағы бастады тұрады, әйті қайдақ мастер норматын толырапға. Мені әпеттегім, оны олаған әйті сүгенен, именно сүгенен бұрығыға мастер нормата 100 биометрені керчекке бірақтағына мастер норматын толырапын. Оны тағынан болағына 2 көріңге не менее первый разряда. Бастыгар разрядтен қырыты ток көндірек тәқін, көндіріні көндірек тәқін. Үз көріңге шөй болақына, бейді Россия мастерын еңірелдер. Ата Сахайрин мастер әден бар? Сахайрин мастер әден бар, әме критерий бет, әме Россия мастерын тенін күрдіп, тен. Тен дейді? Аға, тен. 100 биометрі. Онына 2 әме көріңге толыру құнылады. Қолыбыра нартыстын етігер 300 нартын ұстамына қына, онына 2 қолыбыра бастыгар әзірәті толырды құна берілдер. Оны олағына бейіға Манчарын юлларыга берилер, Россия Хакарин мастера, чемпионат республики берилер, бу Федор Федорович Николаев бириге берилер, онна корот кырты чемпионат берилер. Ага, шеп, Елена Костовна. Виктор Викторович да кулхан хүнкөн улхан үлөнү оңорбу деп бит. Триячы жан бар болор спортка. Кимдер кыктырыттан, кимдер Динляк бірінеляк болақтарына бұ әйгеға хүйдер ғычаттар да оны оларды абралары болар, жоллары. Оның кейі бұ хүйдері біктер-біктері біш. Оны өлі тәкірдік ғыналаматақ, оны бігі татта администрациятын өттіптен, оны спортивный обшестен ғана атыптан көрді өте біт. Бұ біктер-біктері біш туғынан материаллары ағылан
үлелеге кетеди вопроска. Онното бу эдер чаттыгына нәтиләр. Бу менне мастер туун бириге би үлебетен яһа токтанып, нахланып булды. Россиядә кенне ул республика бу быел Манчары ойнылырга мастер норматын тулар буттарга ти удостоверение бирде бит. Оны билеген би һәмәй главный хорук буттен ГТУ норматыгар. Бу көрүнәттән киллер яктак бит. Җиннәл багуланады. Җи бастыгы хадачабыт. Уны 2-нче хөрбалгы биге Россия чемпионатын хакыйлыгар алыктак бит. 2-нче хасылга? Хөрбалга ди. Бу кирәк калла. Аңа үлә бит әлбәк. Җәмү сәргә бит биге тулатым сән бу спорт көрүңә кайда курд кырыгыбын. Кайта курд биге яктак улаттар дак бутын кыркыттар дак бутын. Аны көркөрдөр яктак. Үлә баба бара турар бит. Анын бу вопрос бу харадан әлбәк пайки эриен дә бәрен бу докторын бу харажалар анын эриен кален 2006 2011 телефондан эриен мен федерация тута ул хәттере я хабардан бу харан бир хәттере. Сәбәп тибеге кылгыз реклама тохта булга барабыт 2 минутыннан бири битен салгылык патханда даратман. Күнді көрәтчілер, істәтчілер, егі таймауд біріні көрәсетелер оғуд, бігі бүгін қотуғы мұны көбір еті ғынан көрсетелер оғуд, өдіңі тіліне көрсетті болу тұрар. Дәтті білген тілі бігі Анатолий Сәлімәтті көп көбір еқпет, ол үніне өсі бір үйтін істе қайында. Алло, тоқтыл оғар етір олылар. Алло, өдіңі сәңен біттір. Алло, Аны болла аны сәтістенгі кенеті бізге өреміз. Мәселі панчитмоны көшіне тем бар. Бірін түйімін асылды. Университет академия профессора. Ол тұстанда тоғатын ақты бақыды. Ол кей болла аны қайым қойық қабылдар. Бүтін орионнан кәрі әлдің күді құдақты жүйгізеті. Мәселі панчитмоны. Сәп, мақтал, әсі бір үйтін істебет. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, хан тәрі дегіті? Вихәжәңіттен. Вихәжәңіттен, о, рахәттәр. Әңдері, үйтігін? Мен бұл әрманды бұл простақпын. Бұл мұны бұл бұрияға, тоғы ветеранырға білген дәне күрікті ұғай хақайын дүнәм. Сәрі бұл бұрияға. Шәп, мақтал, жүрді интерене үйтілер бетілер. Дәрі, Валерий Кошинев түнен бастанды. О, Валерий Кошинев отты, мен екіте ағынным бұйылақты. Дете артикеден, есе республиканскай бұйыл үйісті күріні тілілер ұлақан күріқтайы. Оғы бұғаты кәлектәк, о северным мағы бөре тағынан өсі. Ете Христофор Николай Семенов мұспыт қотығу нороттар аңыларығыр қоталығы. Хүрдік кірғы бай. Оғылар бұд интерегілгілер. Ете Валерий Пантелеймонович Кошинев. Науқы түттен барытын, жонын әргетген қомуян барытын тақастан тағаралар. Мені тақсала дегенде қомуялар. Сәп, ветеранларға тоқ құрықты жерілді бәді дейді? Ветеранларға ұлағына білген, бұл мартыға 10-19 ғырдылы құрықты боларығын тұрыр, чемпионат республики. Оланы ұлағына та как проект положение ветеранларға келдерек біткен тұн. Аңбастығы Бұл вопрос үшігей. Сағар бүшіндерің бе күрқті әктерім ағалады бұла. Бүйелерің түгір жақтан бүшіндерің. Отуттан аспыт жандар өрбіқтір. Северінен Монгонворынан именно бұл Акима Виктор Викторович жарқта бұл тұлғаттыры. Әлбақ жан әнжалар. Өсі бір үйтін істебет. Алло. Алло, дұрабылар. Дұрабылар, қантай әлді дейді? Тақтаттан ке маған бейбіт төсіте әппет Итичет бак утугу итен таха бізі. Мен оскул директор лэфомын үйрепі тоға міндік үйреп өлләм бара. Үйрепті үйрепті алаллақы білейін марна қоракқа полициялы әдер. Нүк ә? Сәп онды бе докумонын бұлырын марна үт өләқа түсі. Үт өләқа түсі бүкітті? Үт өләқа түсі бүкітті. Оны бағамыста үйрені
Христофоровна тебе бапуру тохтатер. А, бе, улелеяк пикенетти, битте. Кис болты колодезника, Костя Валлана, Респилуга Хасатыгульда, абсолютный чемпиона, Тернартана Юга, Россия, Экс, Итуа. Чемпион. Он тебе будет мел бакка. Костя Оголорбова. Оголорбова, Белин студент. Шеп, Махтал, ага, Махтал. Оча бы вопрос, Барта, Тиагарте Дилледе, Колдесика Костя Мастерн Дидда. Ага, Мастерн. Шеп, икки сеги не снихайн, алло. Алло. Здраво, Ларун. Здраво. Хантан Дидди? Бо, Эли Ахметтен. О, Эли Ахметтен, ага, дяра. Икки ген? Мандык ген вопрос, Тафон, Колобрайде. Модун сайтгар, Северная Виногоборье, раздел гарпидах бедня, где оглорбудор, курахте хиляхрит, его нитки, его ниш, он те, он бес. Он кинерга, холобра, нарта, юрдига, тихо, волара, арканы, тихо, чем брагаллары, неген. И не сайткетер, киллерарги, не видя волла. Брабала, ты не, хюрим брабала. Ага. Кандар юбар, я. Ага, шеп, махтал. Дер, нахар бахке, итан, дер, кратокту хоян, госку, я хоян, бихаха, Мне бы почитал, где кренулар, окурды в джахамы, опытах, тренер, сахалар, там, бастыку мастер, Россия, он на хахайренде. Он, Анатолий, сэр мядика пытал вере хайен. Дэр, это, урукунут, это не дэхка билген хайдагай балагинне. Асадай тюкуннан стачилерге, он на карачилерге. Вега амастан тауан хатта аллах, это, Валерий Пантелеймонович, кушнеп, идетти, дивута, бастыку Россия, чемпионат, баранкоранган бипит. Бары легкоатлеттар, мен атауған нөшілергікті баран кен біппет. Бүкір үйгі амыстан кен біппет, ұлыс сәңген біппет. Енді аты көшіне Валерий Митимович өңіті күштақ кене амыстан тегірін аттады. Онтон, әйіліге жоғының жа мұндықтан қаян, әйіліге жағы оның астылақ қамынна. Россия чемпионатын әл бұта хақайры. Мәне те білі стадион Спартак дене те Толору зритель бегота, он на хамен бахтедельм котбутым. Он на та баракет тыпыт, двух пар на дека. Он там бебет, он вступит, тюктен, хюгалеры, аркамат, вообще хугата. Он на хамен эддай. Он на котулар албыттара, на абыттар еген. Он там он там барахаманда. Он бюпыт сүйлік тәкеріп пирата, он нюашчылар еген. Он на ол сразу, кем... Білінге модун директора Григорьев, инекенче жүреш, кенеме бейтлікті тенгенет, тандарымына терен директе, кенеме халайын, биргелог, дәбістіңе хүгі оңын бұппыт. Онына ол жүк өрақты үш кейі мастер жұлтпыт. Онына бір күніңден берелерді оғылаққа, әйелер түрікчен герман, оны те Ильин, Борис, онына жай рекорд оңын бұтта хүгіға, бұға аяқылаға да аңа еттілі. Он без того на остров тут. Он там не такая лен, куста ходи вода, на рахергивен, вирвен. Он узкий, толор бута мастере, он мин, антой сын мальчика, он на герман, он на лин бедис. Он там ехили за мастера тут, танга спитера, он там лохамник, улюхиям барбупит. Он на тот день его отошли, не нужно разбить. Эй, где? Бур тока, юнас, грави, кудугат. Эй, бля. Çok dua tohtin etti. Onun aslında neredeydi bit? Ondan hem bir ehil yer zemin var bıp bıp. Kamanda olan hürüge hürükleri, ıstanıge ıstanıkları, ıstanına tuştuğu var adı. Var bak kuşak ağaçken. O da çok giriyordu kamandağa. Ne diye? Ondan gelin tararan aspetleri. O var dağına bir yağın bulur da bir tuştuğu olabıdı. Onunla kasarı sürüge, kasarı ıstanı açın etti. Bitti gününe. Ноте нартага беге эти Константин Николаевичти не күшкәдер тымпыт бастыга мастадыр тотмин бастан шугар толбутун монтон нартага ме иккен бирге толбут бисылга онтон эме эхилерде бирелер тавли на стимулат олин бак баге даттан киремат ой бүгүлөр онулар келет биттере мына хайригер онна ме ки бак дегеленти тебилим мен билген биллер Тренер это табу это Петр Барбилер Гиполу это. Он по лифтингу где-то сидит. Он ну как. Бишкай что псут. Ол кине мне мастер. Где? Был не тренер где? А был не тренер. На арта тодор бута это пьете. Сиганская это нендер это олака. Мне жанан туран бить не тюктан он на рыттек шею коринг жанна мне. Мастер номер мне тодор бута.
Ан тавли билген эми мен халгы оглор жертиген эми төө мастер жертиген төө оглор ким баалдар билилях спортсмендерден. Ну амстан эти Валерий Контун Пантелеймонштери бита кафедра национальный вид спорта Сурпуга кута ягуба викитен чаалдака онно разуле ликит битим. Онно жан ол онно хүбе бес мастер дер. Оо эбабит. Бестен эсэ элбак бол. Онтон билигин эте модунга билиги жебен оголор жеттим каралардан. Жеже бахамы интернетке келди. Элбак кикер бите болу, хеңер бите болу. Де котугу моны говорин канны, онны кайтак жертине кабы. Ата бу асырдан химена бир жадык болар оголорго басты кластын алабыт. Модунга не? Модунга бетигер бесплатный төлөбүрө хок. Эбиттен кеңелер эми бир группа бар. Онно болорастара икки теренет бит, чикке чоп сашылын жерктеги жабыт. Новичоктор кинеха, онтон мия ары белем нактыр кеп. Ошо модунга бар ди. Модунга онно дүшүшө жин Шарга Андрей жерктеги жер. Андрей Николаевич. Онно мен келектер жер. Онно мен келектер. Онно кинене мия бесплатный. Онно где? А онно то быйыл манчары болон дүннөр ары эргетилер сими күч көрөлөт. Ол эн билги набор көчөрдүн ага кел. Булдын болу 15 эр окут. Онну. Себеп анан да күндүз тәшлек күндү көрөшлөр же оголор көтүн бу эткан өттүнөн хайныры кабары була катна же бу мандык опыт тактерине ге же Анатолий Сельмятниковка агылы көтүн сөп жана же олок белерин кыгынар болалар булар. Оно хайдан манга олок биле. Барат на хайдан. Тенинди так функционалкалар ар дүр. Онда кандык бары көрүнгө кеттен. Николай Николаевти дигинга местелер диткини эмес эбенди мастер. Мен рекорд так бияга бүшүгө тегенде айталык. Билген деп республика лидериге октябрь керасим кабере кайын. Осынын бу көрүң түгү берер. Карте рекламалы каражат. Эне ха түгү берери. Онуттан карте такны. Кепсе. Үтө күндөн күндү кёгран күрөчүлөр онун радиостачылары. Бу оттун северный котугум много бория. Нан жарыктан мутам уже онтан да кагыл болду. Бүлүктөгө бет көрүлүшкө берне жан мен Василий Григорий Горовичке тренер дагы кенеха жарыктан мутам. Анда жарыктан барам. Стаха сенин мастерин толор будум. Бүлүктөгө бет көрүлүшкө берне жан. Билигин даганы токпун күмүн көтүп бакканын жарыктан ундай кагы. Күн айы асырда кеһе. Атын бир эмебин таба тутаммын. Мен намулугун камагатын элеттен кысага француз келисеге физкультурашын үйлөлөйбүн. Ди. Анан биле үйлөбүн аттар бун биреме бар булгана аны жарыктанабын. Асырда кроустубун аны тенке хатын урупуныдан битен барын бесең артта алтаттан уже жарык сагылым. Де бу көрүм осынан тоо ошо өрүттөгө осынан хатуу берди. Тон бу көрүм булгана тон беш көрүң де. Беш көрүм болгон тон Улухан жарыктар кеге уерди бекут. Тон мен элиндаганы сүгөнү баракпакын, мамыктаны баракпакын. Элбел жарык, элбе гобиум нарды. Холобор мен нартыга сетиякпен бары буллак буна элбе гобиумы жок буна. Холобор балтыратыгын жаны, икки тыгын жаны, обиум натаканы биддер нарты келер. Холобор элбе гобиулеттен такалды. Холобор күрөк тегиге келлекене эн соперниктерин 6 сүй ойо жана 5 сүй. Анан 3 сүй ойдо гана 10 дегеге кий бакын деп көттүк. Ачана бу көрүнгө бул аны тогоро аңа да күчөрө бул бакы өй мен ада бул даже. Же? Тогоро бу тактика эм болот. Барта та онду бул даже барта турат. Техника, тактика. 3 попытка болгон жолок ки эмептеген анак болор. Тогоро бу Кубок Россиянын болгон тынактылан кардахана Олох нартыстын ителох анын тыңагына киши болду. Бул сезонда Алексей булагына 504-дөн хеттен артын истамыда. Кенини 574-дөн. Аны улана охлоп көп ете келен 500-600 бейнесинен. Сөп мактал на интернетке кепсети беге мебилиген реклама токтоп болго барабыт. Ондан бири-бирин ол кенине салгыкпыт. Канда даратман. Бу кенттен телефондарылыкпыт.
Жакундустачылар, күндү көрөчүлөр, тайм-аут бири салганан бара турар. Бияха бүгүн бу Хотугу мунагы бөрө федерациянын тутак өлөттөрү келенлер бияха токтолоо ийтилип келе турулар. Бир ийтин исти кайын. Алло. Алло, дарабалар. А, дарабалар, кантай дигити? Мүдө кускайттан уйба. Ага, ийтиги. Ийтет марын, оголору жарыкка ылап жерлер бүт. Басты класта. Ано Хасыр даңы оны кейәң өттім, қастан жарқыналары жендіремедің. Жәрі? Хасыр даңы 96-тан 11 кеділі болар. 96-тан 11 кеділі, да? А, әбеттен ке, үйткен артан 4 кеділі болар. Доғылыр, ұсқылы болар. Ондан үші, әді, Чикошев Александр Роман үші группалақ, оны мен беремелі әді күрдікті бірмен болар. Он то тогосан арт, хасе да тогосан артан, он бир гадал иди, он на ки хевлане тюет ан артан, үсан артан, икан артан, икан артан тюет гадал, икан артан тюет гадал. Тюеттен он на тюеттен ки улхан жандар, улхан жандар, студентнер. Он на ким багала, чаттар. Он талбут керен, вирак кандан керен кери, жерот нектан усайп бола, икан артан. Жеротан салги бара вот бу. Осынан бұқай ерін үддігер қандық ұлыстар бұл әміш өді бұл хайдан тұралары бұл оны көктақты күтталары оны сборнайға бұл спортсменнер тоқталуға бері тұралары қан Мені федерация отта ұлықан маңның кеңе генератор болдық бәрген муниципалитетлі бағалықтарғар он төзі лаққа ұлықан Из кого-то хругип попит федерационе тренинг, баста гаданан, орион тамгар, эпитахери нанген, он тренинг дар ре баратан, каннек тренинг канна туу нарам баратан ге. Оно то, ичи тох хин млелестивик бугларга онна мен бүгүн берет якпен барабан федерация таттан нерин гүрүлү хон чоракчы бүлү үһө бүлү ана бир горнай мен хаңалас онна томпа улустар. Бу улустар же отой улсан лидерлер онна онтулара үлөлөр көстө оглору ичаттары результат берилер. Чөп мактап бияга сөйт кидде исти кайын алло. Алло жүгүнө. А, дараба. Я хочу сказать, Это Александрга. Блин, коллекторы какие, коллекторы не пьют. Блин, набор булар, а я пока тебе пьет, а мы я кил, пока бей, говорю мы тут тар переполнение варатуралар. То бил почти бирик юсту то ин тебе катурар. Ну вот харса вакелани хин, мадунга келдиги тане ман хуртара. Ну душа один то чува солор була хонна кайкатун пьет. Сэ бирик нисте хайн, алло. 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 Здорово, Лора, хантери дити. Красноярск это где? Красноярск это где? Красноярск это такой родной. Дера, вы идти где? Это я такие надо до хахагалари. А идти не давно. Сеп, мы идти не когда спитим, бельгин был на двух подарок. Красноярск это миндия швили турнире был охта, он на фильбюсаха бегал как тахдер, он на финал лабиттер, к тахтера, он там антам был на бу федерация, он на бу Министерство спорта Вилли Хэсселджер, Виктор Расадин, Алтон Бескиля, Киллери Хаден, он на Дмитрий Аксенов, Бен Сетахиля, Россия призер Дерндин. Вилли Хэсселджер, он Механавар, Сахайр Каталара был, Улаттер, он на Ханар Хаман. Все, Алгы Баров, Бехас Сайтики, да? Ох, Арахсан Халла. Все, он на тон Бехат Багаханага, был Гилл Сорок. И когда ничего не осталось, он не Онан тух салылары сұрып тұрды рағады. Федерация екі ұрып тақ білген. Бігі мәріпетім көрдік ғытуы норматығар. Бәйбет көріңдер бітін келер еқ тақ бет. Екіхінен бұл екі түгінші үрбі ғылғамынна Россия чемпионатын ғылан үлдік тағымын ақтықтері еқ тақ бет. Оның жүдді ұлқан үлі бұл ұқтақ бұл. Россия әпет нәстәқ Тох распоряжение таксов так, или более рейлер. Ну да, спортсмен на гимен не плохо так, о, блин, не плохо, кайф ди, я, меня, крахти хири тарья и боба, как кайф ди, блин, не так, блин, не так. Все, я хочу сойти хидде, алло. Алло, здорово. А здорово, ну хантери дигиди? Да, коротко, тох тем вопрос и тарам там.
Алло. Алло, ага, истебит. Многоборье. Истен ол работа, кутат, бирими битенелер. А, многоборьега, эти тоқ тен эйтарымды. Олар, спорт школа инден барды, оқты, ахария, ханмамите, омнук арылдан, хаптыг инде. Шеп, мақтал. Спорт школа детелер. Тустақ спорт школа ден, пока... Ага, тустақ оқ. Тустақ оқ, беға бұл ахариягер. Нула она тустан ту гаяна, но атон үле бара турар. Тан бие эренебит. Никитин кенагас кетин аттан бие даны бу спорт школынан гаян үле битин салгы салгых биттеми. Сеп эсе бир итин истебит. Алло. Здрав. А, здрав, алло. Каттан эди кити? Кораттан. Десада отын соғық, точно. Десада отын соғық, но бұл десадырға бігі үлеспі петер атты, мечар ден десады кетірі. Оланы олана бәйлері бұл десад физкультуратын үшеталы бәйті ана менен жарқтынан бұл нартастын етін келдерін те. Шой байдық. Оны құлай, десадқа бұрысып программа бұйтынан келдерек қағып, инвентария тол сөйді барыстойды оңырылыр, бұл пластиковый турбаттан оңырылыр. Нигенен була она менее травмоопасный, она того стандарт. Барытынан барайдыр. Эпип курдук туга өйме ийлете барат. Координация туга. Сөп яхалык эле турбалар. Хагатым аргынлар. Сөп исте хен бар надал айтыктыр. Алло. Алло, кандай дигити? Ай, кускатан? Ага, ийтиген. Спасибо, но много говорит, ийтилахсыз. Қасын оқыты берен десіп, арақсан қалық ба білейін? Аха. Күтәт. Алло. Истен ұл робот, күтәт. Северный многоборьяны сағалабыз. Северный многоборьяны сағалабыз. Бастық жүрек бірағы, сүге бірағы өтігер. Жүрек бірағы, сүге бірағы өтігер спорт мастера. Қағалаттан бастық мастер. Тараметников. Урастах сүйрүге эме элдак призовой мектепте өтбөт. Ити Тараметников Анатолий Гаврилевич кен брат бутун бири бар көрөн олору бут. Ок. Етіктен әғазбе. Мақтал. Шүрді ған долғы бұл болақ? Мені үшінде бұл әтті. Сәп. Мақтал, олық барып көрілдер олдары бітті. Оныттан, спортсмен әттен мен әйте қайын. Туық бұл екі тәнші оны асыл болыла, туық сұл сұрып тұрыр. Олары кейі, қас бейді спортсмен максималист бұл оқтақ, ханаттаға күйіларға жылу оқтақ. Отан хас биди спортсмен бәйті туғынан сыйлақ болықтақ. Оны мен түн бұ 2-түгінші оған ағы сылғы бұ чемпионат Россия бар. Бұ Олуньойға. Мартыға. Белайарске дейін Хантымансискеге. Хантымансискеге чемпионат Россия болықтақ. Оны от бұрышны ағым күріқтеген барықтақ бұ. Түн оны бұ... Календарный план, это был хакурактий Леббарлер. Икки Бусылга, икки Россия хакурактий Леббар. Чемпионат России, он кубок России. Он республика. Республика Леббар хакурактий Леббарлер. А там рекорд бар. Ханы рекорды он лохтуху мағараны? Я бұйыл. Лохтухун септуанны? А там мен бұйыл сыйлым сорғым дейін. А там сүйгеға рекорд тұру рухпы мағарауын. Сүйгеға дейін? Да, сүйге бірақ етігер. Қас тейбәді қал бар, білінге тұрғына? А там мен бұ این دیگری خارجی نه سیگه هتر این منچارگه 600 کیلومتری نکته منچارگه باستاب سیگه هتر این باستگش گرختیه دیگر باستاب ده آتن که راکی گرختیه گش گرختی سپکه جن رازلان دنگور بودم دنگورم مرن برگم منو جرکتنا جرکش 100 بیه نبرگاری آنن با ابتدش چون جه اشل بخکی لرگالن تردنس متر خالص سراغ برگان هپلا من بله آن نبا سعی کنی آنن جه Күдік интернетті бейді болды, жа, онтан бұ опыттақ тіреңден бұтығыр Анатолий Сельмәдіков бейді қайын, кенет тұқсылдыр тұрыр бәнінгер?
Мені өшілер қыралар, қыралар, мен сұйылым өрімден әнеті қыраттан жарықтан мастер ғын әқын бағырамын, ұрыт миға студенттер кәлір әтелі, білейін болынан да сұнуля кәлірлер. Олеген тұ ханға хағаланырын бұлырын ғаттан, түшік өшіп тұй Алистанның ұғыл бұтыр бұтын нұк ұғылыр, ағыратар дәңілер, оның аяқылының ғразы көнілер, бар Ондан эти бака кралар миха. Олар ута харықпын бағырамын. Ол бар бұл, хамы де фундаменын оңырыр, хамы де әйінтеті бұлтақ бұл. Ихтеған қайдақ кенелері өсіна әтханып, ихтеғандан оңнық кей болу баталар бұл. Олайым де әйін қау күйдағып етінесті әуілі әдіріп. Де ол бірі мәбет, ол тегін әтча асты бит жағы ұры кепсеті осты бұл. Мандық интерейіне кепсеті олған ғанлық аға, маған әпідім де, бит жағыз кепсеті ағы бұл ұғым байы деп кетсе, онында бұл көрігі құрдық. Нәр бағы ұсы кепсеті ақпызым сәбәбі біт, өрсәт бақ ерейін сәбәбі біт, онында өсі дәңілік бұл дейді. Оны өсі дәңілік саңын тауын бүгін бүйеге қотығу мұнағы бөріеті ұғынан кепсеті біт. Бүйеге манна қотығу мұнағы бөріе федерациятын президиені Ильтимен депутата Ирина Христофоровна Голомарева келенгел диттата, он на тобу федерация тутаху лэгэте, толрочи директор Станислав Андреев кэпсэте, он таханан, бу биги, бу кен туттар спортсмен мэд, Россия альбахтаху лэх президиора, он на тобу булары хэджар, бу хэгэтнэ булары хэджар рекордсмен, булары хэджар кэхэвит октябрь герасимап, намтан кэллэнди, намтан кэллэ бирги хэттар, он на тобу опытах тренер, Опытах тренер Эльбахджа Хюббебес мастера ипит, ипит Анатолий Серемяти, как коленгал детатлер. И я хэльбах сети хилеры, он тут стал охотугар, он оттон, если дауна бы бирге кашек петин, тон, ынгырабын, он оттон, ынгырыбытын, он накер бекетер, и я хэ барға мақтал. Наха шой бирге болды, он эрибитчанга мия барға мақтар, мақтал, он оттон, қас чеппер ақсын, хасэд 10-15 сағада тайм-аут бирине көтетімен, аны ыскі эфирдегарлы. We'll be right back.